Croeso i'n canllaw cam wrth gam ar sut i'n gwneud cais trwy'r proses clirio. Gallwch wneud cais trwy clirio os nad ydych yn dal cynnig am brifysgol eto ac os yw synnag lefydd ar gael ar y cwrs sydd o ddiddordeb i chi. Os ydych chi'n cael eich gosod yn y broses clirio, peidiwch â phoeni. Rydym ni yma i'ch helpu chi i liwio'r broses hon yn ddidrafferth. Cam 1. Edrychwch ar y cyrsiau sydd ar gael. Ewch draw i teclyn chwilio uwcas am y rhestr diweddara o gyrsiau sydd ar gael yn clirio. Os oes gennych eich canlynadau yn barod, gallwch wneud cais yn syth wrth i clirio agor, fel arfer ym mis Gorffennaf. Cam 2. Cysylltwch â'r Prifysgol. Cyn i chi ychwanegu dewis clirio at eich cais, rhaid i chi estyn allan i'r Prifysgol. Edrychwch ar ei gwefan am ei manylion cyswllt. Mae'n well gan lawer o fyfyrwyr cysylltu â'r Prifysgol dros y ffôn, lle gall aelod o staff siarad â chi trwy'r broses. Mae'n handi gael eich rhif clirio, cyfeirnod personol a'ch canlynadau wrth law. Ond cofiwch, rhaid i chi aros nes bod chi wedi derbyn eich holl ganlyniadau cyn i'r Prifysgol allu wneud cynnig i chi. Ar ôl siarad â'r Prifysgol ynglŷn â lle, byddant fel arfer yn gallu rhoi penderfyniad i chi ar unwaith. Rydym hefyd yn awgrymu eich bod yn holi am opsiynau llety ac unrhyw cwestiynau arall sydd gennych. Mae'n hanfodol cael yr holl wybodaeth sydd ei angen arnoch i wneud y penderfyniad iawn. Cam 3. Ychwanegwch eich dewis clirio. Tra byddwch ar y ffôn, bydd y Brifysgol yn rhoi cynnig anffurfiol i chi. Gallwch dderbyn llawer o gynigion gan ymrywiaeth o brifysgolion, ond dim ond un gallwch chi ychwanegu fel eich dewis clirio ar hwb uwcas. Unwaith y byddwch wedi gwneud eich penderfyniad, bydd angen i chi fynd i adran eich dewisiadau yn eich cais a chlicio ar ychwanegu dewis clirio. Ar ôl dewis eich cwrs, bydd y Prifysgol yn cadarnhau eich lle a bydd hyn yn dangos ar eich hwb uwcas. Cofiwch, dim ond un dewis clirio y gallwch ei ychwanegu ar y tro. Rhai pethau eraill i gadw mewn cof. Paratowch ymlaen llaw. Gwnewch rhestr o gyrsiau a phrifysgolion y mae gennych diddordeb mewn, a rhowch nhw mewn rhestr yn nhrefn blaenoriaeth. Bydd hyn yn helpu chi i benderfynu pa brifysgolion i cysylltu â os byddwch yn y broses clirio. Ffoniwch y Prifysgol eich hun. Mae'n rhaid mai chi yw'r un i siarad ar y ffôn, ni all rhywun arall wneud hyn ar eich rhan. Yn ogystal ag edrych mewn i'r cyrsiau, ystyriwch agweddau eraill ar fywyd Prifysgol a fydd yn cyfrannu at eich penderfyniadau. A yw'r Prifysgol yn cynnig llety i ymgeiswyr clirio? Pa fath o gefnogaeth maen nhw'n ei gynnig? Oes yna clybiau a chymdeithasau y mae gennych diddordeb ynddynt? Ac a yw'r lleoliad yn addas i chi? Hefyd, cofiwch cymryd i'r amser i sicrhau eich bod yn gwneud y penderfyniad cywir i chi. Ni ddylai gwneud cais trwy'r system glirio fod yn straen. Mae'n gyfle i chi wneud penderfyniad gwybodus y byddwch yn hapus gyda. Os ydych chi'n teimlo dan bwysau, siaradwch gyda ffrindiau, teulu, athrawon a'r Prifysgol y mae gennych diddordeb ynddi. Mae llawer o adnoddau hefyd ar ein gwefan ac ar uwcas.com. A dyna ni, llwybr clir i wneud cais trwy'r proses clirio. Cofiwch, cadwch llygad ar y wybodaeth diweddara a pheidiwch ag oedi cyn gofyn am gymorth. Pob lwc ar eich taith.